Gêm ola'r tymor a gêm fwyaf rhyfeddol y tymor wrth i Llanelli herio Bangor yn rownd derfynol Cwpan Cymru yn y dre newydd bnawn dydd Sul. Roedd hi'n amlwg fod y dyfarnwr Mr Southall yn mynd i fod yn ddyn prysur o'r cychwyn cyntaf. Peter Hoy yn esgeulus tu hwnt o fewn 5 munud gyda ffacl ddychrynllyd ar Craig Jones. Dim amheuaeth i fod o'n heiddi'r cerdyn coch. Ond yn rhyfeddol 10 dyn Bangor aeth ar y blaen. Ashley Stott yn gwneud yn iawn am fethu llu o gyfleon wrth benio ergyd Lee Webber i gornel isa'r rhwyd. Roedd Llanelli'n gyfartal ar ddechrau'r ail hanner wrth i Dave Swanwick oedd o dan bwysig ar Rhys Griffiths droi'r bel i'w rwyd ei hun. Ac roedd hi'n ymddangos o byddai tîm Neff Powell yn talu'n ddrud am wastraffu'r holl gyfleon cynnar pan gasglodd Griffiths bas gelfydd Chris Holloway a roi boes y sosban ar y blaen. Doedd Wyn Thomas ddim yn gwenu am hir iawn wedi iddo gael ei hel o'r maes am ddefnyddio iaith anweddus. Pethau'n gyfartel o ran niferoedd ar y cae felly, os nad goliau. Ond wedi 92 o funudau cafwyd chwip o gol gan Chris Sargent i ddod â pethau'n gyfartal ar y sgorfwrdd hefyd. 2-1 felly ar gol yna'n sicrhau y bydden y hanner awr ychwanegol i fawr foddhad y reolwr. Ath hi'n fler wedi'r gol wrth i rai o gefnogwyr Bangor redeg i'r maes er mwyn dathlu ac roedd yna wrthdaro rhwng ambell un o'r cefnogwyr a chwaraewyr Llanelli. Bu oedi am 8 munud wrth i'r swyddogion geisio cael trefn ar bethau. Ond roedd y momentum gyda'r Gogs yn yr amser ychwanegol a phanloriwyd Stott yn y cwrt. Rhwydodd Mark Limbert o'r smotyn i rhoi'r mantes yn ôl i Fangor. Seliwyd y fuddigoliaeth ychydig yn ddiweddarach, Carl Noon yn cael ychydig o lwc wrth i'r golwr daro'r bel yn syth yn erbyn yr eilydd a'r bel yn adlamu i gefn y rhwyd. Cafwyd halen yn y brew i Llanelli wrth i'r dyfarnwr ac nid y cochion gwblhau'r goron drifflig. Rhys Griffiths y trydydd chwaraewr i dderbyn cerdyn coch am fforam smash y bydde Elban Dito wedi bod yn falch ohoni. Bangor felly'n sicrhau'r fuddigoliaeth ac yn codi'r cwpan hardd ac enwog yma am y 6 tro yn ei hanes.